Sabi, moi la party khan tu. Ginger garlic paste fry kurina rakhe tu. Sabi. Pura ginger garlic aro mongso tu same hoi jaise. Apni khan sob ke good morning. Aji tu Sunday ase. To koa nishina etu last week pra moi hodai din upload kuribole koshish kuri ase etu pra. Aji tu ki banabo najane, ki hobo najane, hoile bi etia church ase, church jana ahibo, ki hobo. Etu kineka din tu jabo, moi update kuribole koshish kuribo. Moi laga party khan tu moikhan eki logot jabo koise, hoile bi moi tu koa nishina Phujuri khuma pra olop late uthe, olop late hoina jai ase. To takhan tu jai jai na ase. Abale hi eki logot ahibo na kina ase, sabo. Sabi, eneka jungle par kurina jai de, moikhan tu church. Jungle nahoi, mane ghor la osor te ase hoile bi eneka dur jai. Hoile bi sabi, moikhan la bosti la road tu, bosti te tu bishi bhal ase, sabi, black topping ase. Sundor ase na, jaga bi. Sabi, utu ase moikhan la church. Sabi, ja phale tu moikhan sob khan jai ase. Moi laga party khan tu sai sabi. Tahan tu moi ke rukhibo napari na ahi na ase. Acha, ekta aha nai tu, khalang maribo. Ekta absent ase. De. To. Aji tu jungle jabo napare, etu para chutney banai na rakhi bole ase. Moi hodai eneka ek dui hapta nimite banai na rakhi thake. Kile mane moikhan bosti te tu hoile murgi khan tu pai thake, hoile bi ajikali etu pura kiba hoi jaise, muri jaise, etu para ajikali nai, etu town te jaina anibo lage. Aro mongso khan tu yate nakate, to Shamator town te, Shamator district hoise etia tu, tate moikhan jabole lagi jai. To moi tu mongso nathakile khabo mon nai. Pata khan, etu boil kura laga khuni khan, khola khan bishi khabo mon jai. Hoile bi etu khan bi chutney ekla bi bhal nathakile bi ase na etu para. Kitiaba gahori laga, kitiaba murgi laga ena ekbar para chutney banai rakhibo aro olop olop kurina loi kena hodai khai thake. Bishi moja ase. Moi aji moi la style kina banai, simple hoile bi bishi mitha laga na. Kina banai apni khan ke bi dikhai dibo. Apni khan bi bosti sai pale mongso napa jaga te thakise koile eneka ek hapta dui hapta nimite banai rakhina khabo pare. Aro koa nishina sabi, moi la party khan. Etu khan kam chalu ase. Tahan para sapha kuri ase. Aro tahan etu sapha kura time te moi jai kena etu murgi kiba kuribo. Sabi, etia jui para julai ase. Poila tu tai laga pankha khan tu kiba ora, gorom ase pai. Tai laga pankha khan tu gorom pani para phelai dise, hoile bi etu piche aro julai ase. Etu poila eneka olai lobo lage. Chicken leg piece tu na. Aro etu piche te yate olop kati kena eneka kurina. Sabi. Tan nahoi hoile bi. Shera. Abai mala isa. Hadri lang shimu buka masule do. Etu khan tu Ekta bi naloi moi. Etu khan tu yate rakhi dibo. Aro yate bi olai. Sabi, moi tu etu chutney banabole tu etu chicken leg piece aro ena pura olai dina tai la breast na etu hi loi aro etu para banai. Sabi, moi tu ena dangor dangor para na, breast khan tu, chicken breast khan ena dangor dangor para kati na boil kuribo. Olop bishi cook kuribole na de na, almost 70 80% etu nishina pani dhali na cook kuribo. Etu piche te choto choto eneka hat para na mend kurina chutney kuribo. Bole de. Thank you na. Losun etu aro atua etu khundi kena dhali na chutney banabo. Sabi, apni kina kure najane hoile bi atua tu na eneka squeeze kurina phelabi de. Nale olop tita hoi. Ginger garlic paste tu mala mal banaise. Niche te ginger thaki ase. Ekta bowl pura phora banaise. Kamti dhalile tu mitha nahoi na. Etu olop bishi dhalibo lagi jai chutney te tu. Etu ginger aro garlic tu. Ginger alu ko ase. Ginger aro garlic aro sabi. Etu raja marcha charta dhali dibo mihen kurina. Sabi, khuri tu kiman jolai ekbar para he. Etu kuri ase. Etu ase. Oho. Pura etu tara gas para. Ki para ki ki. Etia chakna kurina ena olai na. Mongsi olabo. Aro mihen kuribo. Etu eneka. Etu ase. Etu mihen kuribo etia tu. Sabi, etu ola labi tai la, moi tu olai enika na, sabi, ifale para enika, sabi, enika, enika choto choto bana, chutney banai jata na, maha taste nahoi de. Sabi, hoile olop korom ase, asol te thanda hobole dina kuribo lage, hoile bi moi iman time nai etu para, korom hoile bi enika kuri ase. Asol te apni aro. Etu duita olop golden brown, bishi golden brown hobole nadibi, ena hoise koile gastric olai diye na. Etu para olop hi golden brown howa time te olai kena rakhi dibo. Ena time te olai dibo. Hoile bi etu ena rakhi hoile bishi juli jabo, etu para namai kena kuribo. Etu nishina chakna kurina ena ekta olai na rakhi thakibo etu tu na. Aro etu pura olai na tel bhaja de aro mangso tu dhalibo. Etu piche last te etu ginger garlic tu aro dhali na mix hobo, chili powder dhalibo aro namai dibo. Yate pura khali kuri dise aro yate transfer kuri dise. Sabi etu ase. Sabi, etia tu mangso tu fry kuri ase. Etu bi lal hoi na ahi ase. Etia tu chili powder dhali dibo, nimok olop dhali dibo, aro etu atua losun fry kurina rakhi dhali kena mix kurina namai dibo. Etia chili powder dhali di ase. Yate tu na alak khan eku na dhalibi, masala khan. Khali ginger garlic paste aro etu color nimite chili powder dhali dibi. Aro one raja marcha na. Sabi, kiman mala mal dikhi ase. Etia raja marcha mihen kurina dhali dibo. Raja marcha charta mihen kura. Etu dhali di ase. Etu raja marcha dhali di kena stir kuri dibo. Kiman sundor olaise sabole. Apni khan thuk olai thakibo dei. Etia ginger garlic paste fry kurina rakha tu sabi. Etu dhali di ase. Etu mix kuri kena namai dibo etia tu. Pura ginger garlic aro mangso tu same hoi jaise. Kuntu ginger garlic ase, kuntu mangso ase, najane hoise. Sabi mala mal tu. Etu ki koi tu. Ena kurise koile moina moina kiman dia te bi rakhibo pare etu. Gile bi biya nahabo, fridge te rakhibole kam nai etu. Etu etia tu namai dise. Tel bishi dikhi ase etia hoile bi etu iman bishi nahoi, tai la etu gao pura te meat te khusi jabo. Kunba manu bhabi thakise koile tel bishi ase ena hoile ena nahoi, kile mane etu fridge te bi narakhe na. Tu deri rakhi na khabole tu. Halaki etu ek hafta bi nakhabo moi tu. bishi khai etu para. Hoile bi deri rakhibo koile ena tel olop bishi thaki dibo lage. Ena hua nai koile biya hoi jai, tel kumti thakishe koile na. Etu para moi toh yate transfer kurina rakhi thake etu dekchi te. Konsa mon la kitchen nai, etu para bahar te para hi kura ase. Kitchen tu etia bana la tu khali bhasa banabole nimite banaishe na. Thongwa hi bishi ase. Napare thongwa etu para. Bahar te para hi ena kuri na kuri ase. Etu ase. To asol tu etu moi banai rakhi na khala ase hoile moi la party khan tu tahan modot kurise etu banabole de na. To tahan ke taste kuribole dibo olop olop. Etu murgi laga soup tu na, gravy bi kobo napare, soup nishina ase tu etu soup. Aro etu chutney tu sabi, taste kuri sabole di ase. Koi khai sa na kobi tu kina ase. Za ya wa ye. Chutney ju za yang da hu de. Khai sabi kina ase. Mitha na? Bishi mitha na mithai ase? Ha? Thik para khai de, enjoy kuri de.